Wen biag ku tagura emsa tinakken ka managaya ngem siya sinu kada parswa ibisong kenti karayuna aglalo no inak makita day talib no so di kental na baliwang kat yag kuta pakinaken punasem taguna punasem tadakes kendawe taday tuy ayatku sa anabarin-barin ulbu dalilaw biag ku ay wentat siyem di kantong babawin ngamintawul kit mo kanyak pagsasain nekman biag ku to'y rikna ipalubos mo kadala ama pukaw panagsagaba tariga kayak meti maaya benta ayat mo apagbiaga ngem sa MTI parpariknam iksam kadin ay ayen na baliwam kat yag kuta pakinaken iwak sintarangkas iwak sintaul pitken dawe taday tu